To moi dujene judi tumi jebar judi alsi gore, olip goro. Ekdin jekke bana hebong, dokkin pabala ali ikko sugor odinye hoi do. Sugor bo pucchuon, pujine uji tara goro tinjon manuj. Bujje buri ar gabujje, buro gabur. Emon hoj pai sugor buoi, manuchunore doriyanottun bile sore gele hono manje dori no paron, bana tara poboyo dori pare. Ta hoda mane. Te jidu berede ojak sugor bo iri dilli, ta ikko bichon baneye sot eine thai. Ene hi olo, sugor bo boyos 11 bojor olo, morotto boyos olo 46 bojor. Sugore tara giribore mone goronne, manob giribore mone goronne, sugor ibe mo bor bei. Ibe mo ma bap, tara sei ijebe grohon goron sugore ar huguri. Ar ami mone gori de sugor hugur, tara mone goronne sodor bap ma igun. Hiya? Sugor boi ta igun hitte ma bap mone gore? Haron te edot guri bacche dene tattun nun bhat hatte. Tar lobiyot ete dangor otte. Sugor duwe satte, te hono sugoro lobiyot ke no paide. Dunnu satte em bada ode tare ma babottun anyon, te sugoro meye diye te no buji. Itto hudumot te hobor no pai. Sigon dagode tare judo guri anyon de manje. Ei sette te sibe apon poribar ijebe te grohon gore sugor boi. Hugur boi etto moda gode anibekkoi, te yo sette hugur dele ragudi. Hugur dele ragude tagiri bore dele lej pagai, huji oi te. Tara hugurun de sotru o, tar bondhu bandhob noi, ta giriboyo te bondhu te mone gore. Ei je sugor boi hi olo? Jekke din madan purelo, ode 46 bojorottun ikko buro mile lolli, sugor bore toyon bani. Bani toyonne sugor bo bile, so bani pelaye dogore. Te ene ene sudomu guri age sugor bo. 46 bojor icche manuccho dekki, sugor bore, iye sugor boi tare dekke, dekke ebile ekkan noniye galer. Ortat more iri dibogi, kine haddo habebo. Ede ek manuccho jene je melat khaibekke do te hobor pai. Sugor boyo somboboto hobor peye. Te sugor bore hi gocche, te salam gocche goi. Salam gocche oidi, mone mone bile hoyede, "Ei, mui tore iri di no parim. Mui no banong, manje banyon." Te salam gocche, more homa gori, iri di no parim. Jekke siyen salam gollo sugor bore. Sugor boi heno gollo ar. Bana jojor, jojor, jojor hanye de. Emon guri hanye, haron sugor bottun mono dukko icche de. Mui jar asroy loinei loi royong, te more icche iri no dilo, te more aro salam gollo. E, sitte manjore honge, bojoman pap oye tor? Hi pap oye? Accha, tui sugor bore 10 jone habi hadon, melat habodon. Tui salam gocchos, homa makkos. Tui hitte hele eraga? Tui to salam gocchos, siye borjon tor. Tui hitte hele? Eto ogyan. Ei sen tare onek guri pher phereyo. Tahole sugor boi deger. Tar hudummobo adot tar jinghaniyan sej. Ei sugor bo haron dora heye. Tar loriben nei ar. Heyon biret sugor oye. Ei te ije gori so. Sugor bo jemon rokka nei, tumi amiyo rokka nei, morono adottun. Amiyo rokka pedong noi. Ei senore seinne je tumi, nijore seinne tumi longi no paror. Buro manujunore seinne longo. Ar nije nije tumi longi no paror. Adamot, onyo adamot jala pora padon, mora mrittu or, seni seni je tumi longo. Seni seniyo judi tumi longi no paro, susi loi no paro, alsiyenore dabi dinei hammo oi no paro, somoy bore judi gom hamot lagei no paro, tahole pujigunore seinne se tumi santo o, tumi lokki o. Ei pobuot more bichej gurinei icche kormo pholor karone. Ei pobo ete mone gore more baba lega sigebo. Bor bor officer o, thaguye o, garit sori, aja ahangka bohu jonor thai. Ei seni jahate bifol noi, tara betto no on, hub sotorkota theba.